Senina ras turang i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus, ope denga sibenaken kebaktinta, mari sipindo gegeh man Tuhan, ertoto kita. Bapa kami, Tuhan Dibata si mulia, ngataken bujur kami la erngadi-ngadi man bandu, Tuhan. Igejapken kami gua belinna lias ras perkuah atendu si nemani kegeluhen kami, Bapa. Enggo ka kami pulung i rumahndu si badia enda i bas kami erbahan kebaktin Minggu kami, Bapa. Enggo berekenndu waktu man kami. E maka Tuhan, i bas si e ikataken kami mbue bujur man bandu. Bapa si ringan i Surga, bage pe si muat bagin kerina i bas acara kebaktin kami enda. Bapa, mekuah atendu kam si nemanisa, kam si ngkawalisa, kam si ngajarisa, Bapa. Gelah kai kari tugas kami masing-masing banci ilakoken kami kerinana alu mehuli. Bapa si ringan i Surga, bage pe kerna katandu kari si isehken pendeta kami man kami, Kam Bapa si nuankenca ku pusuh peraten kami sekalak-sekalak, gelah Tuhan, katandu e banci jadi persinget man kami, banci jadi pergegeh man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami teruh perkuah atendu saja. Bapa, bage pe man si mimpin kebaktian kami enda, e me liturgis, Kam Tuhan si nampati ia, si nemani ia, gelah payo kari pengelakokenna kerna tugasna, Bapa. Bage pe si nehken katandu pendeta kami, Kam Tuhan si masu-masu persikapenna, Kam Tuhan si nemani ia, si ngajari ia alu kuasa Kesah Si Badiandu, Bapa, gelah katandu e kari si ibelaskenna banci bagi si ngena atendu saja. Bapa si ringan i Surga, bagenda Bapa toto ras pengarapen kami, temani dage kebaktian kami enda bena-bena nari seh kari pendungina, gelah banci erdalan alu mehuli. Mekuah atendu Bapa, alokenndu pertoton kami enda, reh kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Senina turang, mari sibenaken kebaktinta, bengket kita ku bas kata pengalo-ngalo. Syalom. Selamat hari Minggu man banta kerina ngawan perpulungen GBKP kilometer 7, i ja pe kita ringan bas paksa enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Seh i bas paksa enda, maka lenga kita banci beribadah i bas gerejanta, maka kita beribadah i bas jabunta sekalak-sekalak. Tapi labo e erbahanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras nembah man Tuhan. Tetap kita ertoto man Tuhan, gelah ipegegehina kita kerina ras tetap si ikut protokol kesehatan, si jaga jarak, tetap si pake masker adi kita ndarat ku rumah nari. Jaga kesehatenta. Mari tetap sitotoken kerina ngawan perpulungen Tuhan i bas GBKP kilometer 7 enda, gelah tetap ipegegehi, terlebih ngawan perpulungen si lit i bas si sakit, bage pe keluarga kekelengenta si enggo leben ngadap man Tuhan i bas piga-piga wari si enggo lepas, gelah ipegegehi janah ibereken Tuhan penghiburen. Gundari seh bas momo runggunta si banci sinin i bas WA si enggo isehken sekretaris runggun gerejanta. Gundari seh me kita i bas kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Sekagesima, e me wari si pe-60-ken, ntah pe minggu si terakhir ope bengket ku bas minggu-minggu Pasion ras Paskah. Minggu enda mabai kita guna ngidah uga Tuhan Yesus tuhu-tuhu ersikap mengketi wari-wari kiniseran seh ku bas kayu persilang, guna nggenapi sura-sura Dibata si erkuasa i bas nelamatken manusia. Minggu enda pe ndilo kita gelah ersaksi kerna kegeluhen Tuhan Yesus si setia naksiken kuasa Dibata, amin gia Ia arus mentasi kiniseran. Turang senina, mari dage sipesikap ukurta guna kita ngadap man Dibatanta si setia. Rende ka kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 298, 1 ras 2, si ipandu permusik bage pe song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar Jesus Kristus si mereken diriNa engkelengi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi kita i bas ndalanken sura-sura Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ngaloi Jesus, "Aku kap roti si mereken kegeluhen. Ise reh ndahi Aku, lanai ia melihe. Ise tek man bangKu, lanai ia muas." Johanes 6 ayat 35. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia ras kita rende. man Dibata. Jesus reh ku doni enda, nggit ngenanami kiniseran gelah manusia terkelin. Ia setia i bas keleng ateNa, seh maka la Ia surut, amin gia ngalaken kematen. Jesus kap pengarapen si tuhu-tuhu. Jesus reh ku doni enda, ipulahiNa manusia perdosa i bas kuasa kematen nari, jenari ijujurkenNa kegeluhen si mbaru. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa ras kita rende. Pengakun dosa. Turang ras senina, Jesus Kristus enggo nuduhken kesetian ras keleng ateNa man banta. Kuga nge kita ngergaken kesetian ras keleng ate Dibata e sedekah enda? Paksa teneng sibenaken. Jesus nggit mereken diriNa ngalaken kiniseran guna keterkelinen manusia. Kuga nge ketutusenta sedekah enda engkelengi temanta manusia? Paksa teneng sibenaken. Mari siakuken dosanta, dingen sipindo pengalemi dosa i dor Dibata nari alu ras kita rende. Tuhan ma kupujiken, Tuhan ma jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Berita pengalemi dosa. Meriah kal ukur Dibata adi anakNa meteh salah ras lepakna, janah nggit jera i bas dosa-dosana nari. Nina Dibata man banta kerina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi bentar bagi kapas." Jesaya 1 ayat 10. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia ras kita rende. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenNdu arah lias atendu. Keleng kal atendu aku, si mperkep ngarundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Erkecap pasu-pasundu i bas kegeluhenku. Rejeki arah dalinku icurcurkenndu bangku. Keleng kal atendu aku, si mperkep ngarundu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas 1 Korinti 9 ayat 16 seh 23. Bagenda nina Dibata, "Situhuna labo lit hakku ermegah i bas meritaken Berita Si Meriah e, sebab terpaksa kap aku. Janah cilaka kal aku adi la kin kuberitaken Berita Si Meriah e. Adi aku jine min ndai milih dahin e, banci nge aku ngarapken upah. Tapi adi dahin beritaken Berita Si Meriah, e sada kearusen man bangku, janah e sada tanggung jawab si iendesken Dibata. Kai dage upahku? Upahku me kap mberitaken Berita Si Meriah alu la ngarapken upah. La kutuntut hakku i bas ndahiken mberitaken Berita Si Meriah e. Aku bebas nge, aku labo budak ise pe. Tapi kujadiken diringku jadi budak nandangi kerina jelma, gelah banci nterem kalak dat aku guna Kristus. Nandangi kalak Jahudi, bagi kalak Jahudi aku, guna ndatken kalak Jahudi. Bagi ia patuh man Undang-undang Musa, aku pe patuh man Undang-undang e, gelah banci ia dat aku, aminna pe aku labo i teruh Undang-undang e. Bage me pe nandangi kalak si la lit i bas ia Undang-undang Musa, bagi ia e ka aku, gelah banci ia dat aku. Si enda labo nuduhken maka la aku i teruh Undang-undang Dibata, sebab situhuna aku i teruh Undang-undang Kristus. Nandangi kalak si merampek kinitekenna, bagi ia e ka aku, gelah kudat ia. Aku enggo jadi bali ras kerina kalak rikutken paksana, gelah banci deba-deba ia kuselamatken alu kerina dalan si payo. Si enda kerina kubahan guna Berita Si Meriah, gelah aku pe dat bagin, subuk i bas dahin, bage pe i bas pasu-pasu Berita Si Meriah e. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari ras kita ertoto, ertoto kita. I bas wari Minggu si badia enda, o Bapa si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu, anem gia i bas ingan kundul si pedauh-dauh ras teman-teman kami. La kami pedempak ayo, tapi ersada pusuh ras ukur kami reh mpermuliaken Kam arah kebaktin Minggu kami, Bapa. Terpuji Kam, janah kerina bagin kebaktin Minggu enda ipersembahken kami man kemulianNdu saja. Sangap kami aloken kami pasu-pasuNdu, dingen kentisik kal kami banci ndengkehken Kam. I bas Kam ngerana i dur Pustaka Si Badia nari renungen si aloken kami ras-ras. Bapa, KesahNdu si Badialah si nampati kami, guna ngasup ngidah ras ngaloken kebenaren KataNdu e, namaken ku pusuh ras makekenca segedang-gedang kegeluhen kami. Alu bage ketandan me kami anak-anakNdu, si enggo itebusNdu jadi sikerajangenNdu, si ipelimbaruiNdu tetap i bas gegeh ras kengasupen kami ndalani kegeluhen e. Pedauh Kam pe perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si nganggu kami, dingen ngerana Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Jesus, Kata Dibata seh man banta ku tengah-tengah kebaktin Minggunta, enggo ndai igelari e me Minggu Sexagesima, umputen invokasio ras ogenta ndai, ibuat i bas kitab Nabi Jesaya. Jesaya bindu 40 ayat 27 seh 31. Jesaya 40 ayat 27 seh 31, mari dage siperdiateken nats si jadi perikop khotbah enda, bagenda me isuratken. Dage, o Israel, engkai maka kam jungut-jungut? Tempa-tempa la idah Tuhan kesusahenndu. Engkai maka tupung kalak mahan la bujur bandu, iakapndu si e la diate Dibatandu? La kin ietehndu, la kin pernah ibegindu, maka Tuhan e, Ia me kap Dibata si rasa lalap? Ia me si njadiken doni enda kerina. La pernah ia latih ntah kote. La ise pe metehsa kai si lit i bas ukurna. Man kalak si latih iberekenna gegeh, itambahina gegeh man kalak si ngelabuh. Kalak si nguda denga latih me dungna, janah anak perana pe ngelabuh ka ia. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata tetap ipelimbaruina gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna. Kiam ia, tapi la ia ngelabuh. Erdalan ia, tapi la iakapna latih. Enda me kata ndai, Dibata si mpelimbarui gegeh kalak si tek. Mejuah-juah man banta kerina senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salom, salam sehat man banta terkhusus perpulungen i GBKP Runggun Kilometer 7 Padang Bulan enda. Realita kegeluhen si nanami kita paksa enda Banci jadi la ndauhsa bagi penggejapen-penggejapen kalak Israel paksa Nabi Jesaya ngerana kerna padan Dibata si engkelengi. Paksana kita genduari bergumul dengan virus corona yang ada di sekitar kita. Anem gia proses vaksinasi sedang berjalan. Ya, totonta gelah e kerina banci erdalan kalimbuhuli, la punya efek samping, akhirnya kita nangtang i bas pergumulenta khusus virus corona. Janah demi memutus rantai penularan virus corona, harus dijalankan protokol kesehatan, termasuk i bas kita beraktivitas. Janah mungkin beraktivitas rikutken ndalanken protokol kesehatan enda, mungkin lit batasen-batasen si harus silakoken. Janah mungkin secara pendahin pe lit denga si terimbas mungkin di rumah ras seterusna kerinana, secara perekonomian pe banci terganggu ka kita. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, la ka kurangsa fenomena alam yang kita rasakan bagaikan tidak bersahabat. Kenca ndabuh pesawat terbang Sriwijaya, erupsi Dinding Sinabung, langa ka terprediksi, banjir ka, gempa ka, luar biasa i bas daerah-daerah kekelengenta kerinana, cukup luar biasa. Si erbansa senina turang, turah banci perukurenta, i ja nge Dibata si sembah kami. I ja nge Dibata si erkuasa si ningen erkeleng ate e. Bage me mungkin mentas-mentas i bas perukurenta bagi kalak Israel i bas paksana i pembuangen Babel senina turang. Si ngatakensa tempa-tempa jungut-jungut ia. Tempa-tempa lanai idah Tuhan kesusahenna, bagenda isingetken ndai mage kin. Tupung lit kalak mahan la bujur man bana, iakapna la ia ate Tuhan. Belas-belas ngatakensa, "Tah, tah lanai bo itulihken Dibata aku. Sangana aku tundalken Dibata, sangana ndauh Dibata bas aku nari." Itulah ungkapan-ungkapan si mungkin muncul bagi si muncul i bas paksa Israel senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi kepeken, i babo si e kerina, sada si perlu sijemak, sipahami alu mendasar dan ngentek kal kita, maka i bas kerina dinamika kegeluhen enda bagi ukur tah la bagi ukur, bahkan semekelek mungkin pe perbeben kesusahen kendelen ateta, kepeken la pernah Dibata pitpit matana la mperdiateken si e. Catatan sederhana sitik man banta, senina turang. Melabo kita njadiken doni enda ndube. Labo nininta. Ise njadikensa? Dibata. Jesaya bas nats enda isingetken, Dibata kap si njadikensa. Adi bage senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, labo liten keberatenku ceda doni enda asa keberaten Dibata si nepasa. Aku lo njadikensa, lang di aku njadikensa, aku si keberaten doni enda ceda. Tapi Dibata si njadikensa, pasti Dibata leben keberaten adi doni enda ceda. Senina turang. Perlu sijemaki bahwa di atas segalanya itu, justru Dibata nge si madasa kerinana, ia metehsa. E maka labo pernah tadingkenna tinepana, labo pernah ia la mediate nandangi tinepana, labo pernah ia pitpit matana guna la ngenehen kai si jadi nandangi tinepana. Perlu sitangkap i jenda, bage me ibelasken pe nandangi kalak Israel si pengakap tempa Dibata lanai mediate. Dibata lanai meteh uga perbahanen kalak nandangi Israel bangsa pilihan. Dibata lanai ncidahken kesetiannya, tidak. Ndauh kerina i bas kita nari, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Malah isingetken pe mulihi man Israel ndai me, la kin pernah begindu. Kaji-kaji ulang ingetken, sebab mon-mon bagenda, bagi kuan-kuan kalak Karo nge, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Nangkeng-nangkeng sada bulan nina ibaliken ngincuah sada wari nina. Oke, megati bage, mage kin ungkapen-ungkapen. Ngatakensa, la sam iakap kerina si debanna, nginget sada. Erdalan kita tertuktuk nahente sada jari-jarinta tertuktuk, maun-maun siwah si la tertuktuk, lanai si inget. E maka bangsa Israel, Ingetken mulihi, la kin ingetndu maka Dibata e Ia si nepa langit ras doni, Ia si njadiken kerina si nasa lit, janah Ia la pernah kote. Iringingken si e, sebagai bangsa Israel, bangsa pilihen Tuhan, la banci lang terpampang mulihi di depan matanya, ras terbegi mulihi, teringet mulihi bas pusuh ras ukurna, sejarah uga nini-ninina nai terpilih jadi bangsa pilihen Tuhan. I Mesir nari pe iangkat Tuhan ia, Mesir taneh kematen, itaruhken ku taneh perpadanen, i tengah dalan, i tengah-tengah ancaman mati kelaparan, mati kehausen, tapi ternyata labo lit mate kelehen, mate muas, justru mate besursa ka nge lit bas perdalanen, taruhken Tuhan ia, tentu e tersirat i bas ungkapen, la kin ingetndu maka Dibata si njadikensa. Alu bage senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, e lebe bage catatenta kentisik kal i bas kita ngangkai kegeluhenta enda, gelah ula perbebenta kentisik, sitik, ya, sitik dalam tanda petik lang, luar biasa nge pergumulenta genduari, labo si pekitik-kitik, e. Tapi bagem sikataken maka ula kal erdandanken perbebenta lit, pergumulenta lit, si erbansa lupa kita kerina nandangi perbahanen Dibata si enggo cukup luar biasa. Siingetken ndai bas liturgi maka enda minggu perpudi sope denga kita berket ku bas minggu-minggu Pasion. Apa itu minggu-minggu Pasion? Nginget kiniseran Tuhan Yesus. Engkai maka Tuhan Yesus nggit ndalami kiniseran? Ban kelengna atena aku ras kam. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bage me keleng ate Tuhan. Saja mon-mon paksana, ih, lalah ndia aku terpapar sekalenda. Lalah ndia aku ka sekalenda harus ka pake oksigen ka, e. Lalah ndia sekalenda uga nge perekonomian, lalah ndia sekalenda uga nge alam enda lanai kuidah bersahabat enda, longsor, banjir, ia, gempa, ia, pesawat ndabuh, ras si debanna kerinana, ndigan nge gilin ku reh. Justru itu mewarnai senina turang. E maka, i jenda isingetken maka, pergumulen e lit i bas mata Tuhan, si perlu iingetndu maka i bas perbebenndu e, i bas kepiceten ukurndu e, i bas kegelutenndu e, lit Dibata si nepa langit ras doni. Tuhan Yesus ndai ngatakensa i bas invokasionta, "Aku me si mereken kegeluhen." Aku me roti kegeluhen, ise reh ku Aku lanai muas, lanai melehe. Yang artinya, Dialah pemilik kehidupan si mereken kegeluhen. Enda perlu jadi catatenta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sada pe labo kita si erbansa kita nggeluh. Tapi Dibata si mereken kegeluhen. Paulus cukup luar biasa, ma bage kin? Gua luar biasana, "Terpaksa kap aku," nina, "jadi perberita si meriah. Kai kin upahku?" nina, "Upahku e memberitaken Berita Si Meriah e." Ada hal yang tersirat si perlu sitangkap i jenda. Kai e? Bicara aku min ndai milihsa dahin e, lit aku mindo upah, enda lang, labo aku milihsa. Tapi terpaksa aku, kai dage upahku? Upahku e me mberitaken Berita Si Meriah e. Paulus ngatakensa. Sama dengan kegeluhen ndai ka, seri ras kegeluhen ndai ka, senina turang. Janari si dat geluh, bas Dibata nari, bicara la berekenNa kegeluhen, la kita nggeluh. E maka, kai kin upahta ngaloken kegeluhen enda? Nggeluh e saja, kegeluhen e saja, em upah. Saja kenca kita ngaloken kegeluhen enda, termasuk geluh si erkiniken bas Kristus, sementara i bas penimainta nandangi kerehenNa peduah kaliken bas doni enda, lit pawai-pawai dinamika, si erbansa lit perbeben-perbeben, kesusahan-kesusahan ndele ateta. Kadang-kadang kesusahan kendelen atenta e ngelupaken bahwa enggo ndai si mereken kegeluhen man banta, maka kita nggeluh. Ban kita nggeluh e nge si nanami enda kerina. Tapi man-man bas penanaminta si ndai kerina, lupa kita kegeluhen enggo jadi sikerajangenta. Senina turang, mulih kita ku perbebenta ndai. Mela ka bo ban virus corona, mela ka bo ban imbas disiplin protokol kesehatan, terganggu ekonominta, mela ka bo lit nandanken bencana alam, lit ka perbebenta si deban kegeluhen ukurta, erbansa lupa kita bereken Dibata man banta kegeluhen, i bas erti erkadiola ka kita nggeluh. Tidak, toh. Tentu lang, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bage me bangsa Israel ipersingeti ndai maka adi Dibata labo pernah pitpit matana i bas kerina kecibalndu. E maka, Ia nge si nepasa, Ia si mperdiatekensa, janah nina, la pernah Ia latih tah kote, la ise pe metehsa kai si lit bas ukurna. Perukuren Dibata bagi dauhna kepultaken ras kesunduten, bage me pedauhna perukurenku ras perukurenndu Dibata, rancanganku dan rancanganmu. Saja bas si baba usur perukurenta, antara lain bagi si ingetken enda e me, adi erkuasa kal Dibata nai, me, cukup satu kata yang berkuasa, stop corona, selesai. Situhuna selesai, senina turang i bas kekelengen. Tapi e perukurenta. Perukuren Dibata jauh melampaui perukuren hanya sebatas menyetop virus corona, jauh dari itu. Dauhen asa si e, senina turang. E maka kita anak-anak Dibata pe bage nge, labo bene ukurta ban pergumulenta. Labo bene ukurta ban virus corona umpamana. Tapi justru i bas kerina paksa-paksa e lit kepentaren si ibereken Dibata man banta menyikapi pergumulen ndai, seh maka Dibata si Mada Kuasa e si gejap si negu-negu kita bagi tema si temaken man banta, Dibata mpelimbarui gegeh kalak si tek. Dibata mpelimbarui gegeh kalak si tek. Gegeh si bas Dibata nari. Engkai? Sebab di perukurenta, gegehta lit i jenda iangkat bas perikop khotbahta. Perikop khotbahta ngatakensa, kalak si nguda denga latih me dungna. Bas doni enda e me si megegehna rikut ku umurta. Entah lit kam paksana nguda denga enda, paksana kal puncak gegeh, e me si megegehna. Adi kita enggo metua, enggo urak gegehta e, si inget masa mudanta ndai, ayak-ayak biang gile deko 2 meter lompat, cas nge. Adi genduari kuakap ban biar kal pe kita, talanai butur lompati bage lah. Ertina, adi gegehta, orang muda pada puncak kekuatannya pun lit batasna. Kalak si nguda denga latih me dungna. Janah anak perana pe ngelabuh ka ia. E adi gegehna. E maka umputen kalimat si lit kata tapi. Tapi. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata tetap ipelimbaruina gegehna. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ai bage dage, la banci lang sibuka mata perukurenta i bas kiniteken pengarapenta. Buka selebar-lebarnya bahwa dunia ini, doni enda labo kita si nepasa, Dibata si njadikensa. Adi bage la banci lang keleng atena tinepana. Terlebih kita, enggo ipekuanakna jadi anak-anakna, berekenna kegeluhen. Adi enggo berekenna man banta kegeluhen, la banci lang ikelengina kegeluhen si lit bas kita. E sebabna maka isikapken me ingan man kalak si tek guna ndalani kegeluhen si tuhu-tuhu i bas kegeluhen si rasa lalap isikapken Dibata man banta. Maban ergana kakna kegeluhen si iberekenna ndai nge? E maka labo kuakap ergan kuakap kegeluhenku enda asa nge Dibata si mberekensa. Sekali nari perlu sicatat e senina turang. Labo ergan akapndu, labo ergan siakap kegeluhen enda asa nge Dibata si mbereken kegeluhen e. E maka labo pediatna kita mate, e kata gendekna senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, i bas ndalani kegeluhen si iberekenna ndai nina, iandingken desken rajawali kabang. Lalap ia erganjangna. La ia ngelabuh, erdalan ia, tapi la akapna latih. Luar biasa, rajawali enda banci ipake jadi ilustrasi anak-anak Dibata. Sebab kepeken, ya, semakin kuat angin badai menerpa dia, dia mengkondisikan sayapnya sedemikian rupa, seh maka makin mudah ia membubung ke lebih tinggi lagi. Reh ka badai e imanfaatkenna, membubung ka, seh maka justru itu menjadi kesempatan man bana naik. Mungkin kita la ka lit rajawali kal selain kuliki ngenca situ, sekitar la ka enggo siperdiateken. Tapi di, la kuteh bas wilayahta kai gelarna. Adi bas Lau Maler ah, tepi kutanta Lau Galang, lit igelari gambo-gambo, gambo-gambo. Binatang kecil itu. Kitikenna asa lawah-lawah, potongenna bagi lawah-lawah, gambo-gambo bas lau ah. Lucuna gambo-gambo ndai, adi teneng lau e harus diganggunya supaya ada goncangan. Sebab goncangan e ia banci mengapung. Adi derasna lau, e meriahna akapna. Kok ces, ces nina. Justru itu menjadi area permainannya, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Adi bage-bage kepeken, icidahken Dibata kita, si enggo ipekuanakna jadi anak-anakna enda, Ia mpelimbarui gegehta, seh maka ngasup kita ngalaken erbage-bage si jadi bas kegeluhen enda, termasuk pergumulenta genduari e, ras njadikensa e justru ingan gejapken kuga Dibata mereken gegeh, seh maka dalam tanda petik itu kesempatan bermain. Bermain di gelombang kehidupan ini. Mungkin, ya, tah sakit hati kita adi kupakeken istilah bermain di gelombang kegeluhen enda. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Situhuna lit perbegidina, kerina enda jadi kesempatan man banta bermain di berbagai-bagai kondisi enda. Janah sentabi pitu kali sentabi man banta, kubelasken enda kalimat si mungkin la enak didengar, tapi tuhu situhuna, oke kin. Catatlah bahwa mekelek kal perbebenta, hebat tantangenta, mbu luar biasa kebiarenta. Sentabi sekali nari, enda kupersentabi man banta, tapi kelek-kelek pergumulen e, kelek-kelek perbebenta e, kelek-kelek pinakitta e, ujungna paling-paling mate ngenca, labo lit terdauhen, senina turang, sentabi mage kin enda. Tapi justru Dibata si sembah kita ndai, si mereken kegeluhen ndai, tidak akan pernah terbatas kemampuannya untuk tetap mereken kegeluhenta e man banta, anem gia kita enggo mate. Senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, jadi keriahenta kemalemen ateta nggeluh i adep-adepen Dibata. Dibata mpelimbarui gegeh kalak si tek. E maka ula bene ukurta. Ula bene ukurta. Tambah gia perbeben, tambah gia kegeluten, ras erbage-bage si la bagi ukurta. Mari, si rembaki Dibata, si mereken kegeluhen, si njadiken langit ras doni, em si mpaling pergegehta, seh maka tambah pentar kita menyikapi keadaan. Secara berjemaat, enda secara daring kita kebaktin enda, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Igelari pe kita genduari bas adaptasi kebiasaan baru, new normal life. Perlu sitangkel e, la kin lah pe, ope denga virus corona ndai pe situhuna lanai bo kita normal situhuna, lanai bo kita normal. Adi Natal pulung asa meriah, meriahna nterem, motong ka kita, sayembara ka kita, nem gia erjengil je, bage siakap ernatal misalna. Taenglah si lanai bo normal. Labo sitotoken enda reh corona, labo bekas tenah totonta, labo. Tapi ternyata justru adaptasi kita rukur bagaimana sebenarnya. Alu bage senina turang, bage perbeben geluhta ndai kerina. Jumpa kita si la bagi ukur kesempatan ngingetken dirinta, ada Allahku yang menciptakan langit dan bumi. Lit Dibata si kusembah setia ngkelengi aku. Lit Dibata si tetap mpelimbarui gegehku. Elah mewarnai kita, ula terbalik, ula terbalik. Ula perbebenta mewarnai kita erdibata. Tapi kerembakenta ras Dibatalah mpelimbarui kita, mempengaruhi kita menyikapi keadaan-keadaan i sekelewetta. Seh maka labo kebiaren si ngeraja i bas kegeluhenta, tapi ketetapen ukurta, semangatta, janah kiniteken pengarapenta nandangi Dibata si tetap mpelimbarui gegeh ras kengasupenta. Dibata si nemani kita. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami. Si pengingetken man kami, Bapa, maka kepeken. Anem gia jadi bas kegeluhen si ibereken Kam enda. I bas doni tinepaNdu enda mbue kal si la bagi ukur kami desken inanami kalak Israel. Tapi enggo kap sangap si gerajangen kami. Kegeluhen enggo ibereken Kam. Janah labo bekas kami bagi si ibelasken kemahenNdu Rasul Paulus, tapi bekasNdu nge milih kami. Keterpilihen kami e pe enggo jadi upah si tuhu-tuhu man kami. Adi bas ndalanisa jumpa kami erbage-bage perbeben kegeluten, la e meneken ukur kami, sebab i je pe ipelimbaruiNdu gegeh kami, Bapa. Terpuji Kam, KesahNdu si Badia, mpengasup kami nggeluhken kataNdu enda, i bas Kristus Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunolah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina, seh me paksana man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta i bas nehken persembahen pengataken bujur, nina, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku. Janah man kalak si peralinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen," nin Dibata. Tupung kita ngendesken persembahenta, rende kita i bas ende-endenta nari. Malerlah pasu-pasundu, bagi nipadandanndu, gegeh ras ukur si paguh tetap iberekenndu. Pasu-pasundu, e muluh gegeh kami, enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Malerlah pasu-pasundu, geluh kami jadi mbaru. Sorana bagi lau maler, peteneng ukur kami. Pasu-pasundu, e muluh gegeh kami, enggo kap maler metuhu si ndemi geluh kami. Ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ni Surga, terpujilah Kam, Tuhan, malem kal ate kami nggeluh, sebab Kam Dibata si sembah kami, e me Dibata si nepa langit ras doni si mada kuasa, dingen si la pernah terpitpit matandu guna natap kerina perdalanen kegeluhen tinepandu. Terkhusus pe kami anak-anakndu, si enggo itebusndu alu penebusen Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami, Bapa. Janah i bas lias ras perkuah atendu e me kami ndalani kegeluhen, beraktivitas ikutken dahin gegeh kesempaten si ibereken Kam man kami, anem gia kondisi lit pergumulen kami. Janah la ibere Kam kami kote, tapi ipelimbari Kam tetap gegeh kami i bas nerusi kegeluhen enda beraktivitas, janah i je simpar nanami kami pasu-pasundu. Terpuji Kam, Tuhan, bujur isehken kami. Janah erdandanken si e paksa enda pe lit kesempaten i bas kami guna mbereken persembahen pengataken bujur man bandu, Tuhan. Labo e gegeh kami, tapi pemerendu jine nge, tapi sangap kal si ikataken kami jadi enda kemulian gelarndu. Ras jadi kiniulin man gerejandu, nehi pendilondu, e me guna persadan kesaksin pelayanen. Jenari erpengendes dage kami tole ku adep-adepenndu, kerna geluh pribadi, jabu kami, dahin usaha, ras kerina aktivitas banci si lakoken kami, i bas kondisi si genduari enda pe, Bapa. Tapi tek kami bas penuturi pengelayasi penunggu-nunggu pembabaindu, pentar kami ndalankenca, i bas kerina keterbatasen si banci lakoken kami, tapi la erbatas lias ras perkuah atendu, si ncukupken kami, o Bapa si ni Surga. E maka ndes kami ku bas tanNdu, malem ate kami, paksa enda banci kami erkebaktin Minggu, anem biala kami jumpa pedempak ayo ras teman-teman kami, tapi ersada pusuh ras ukur kami mpermuliaken Kam. Metedeh ate kami, Bapa, i bas minggu si reh pe kami ndatken kesempaten denga ka, janah endesken kami gerejandu ku bas tanNdu, i bas ketedehen atena banci pulih keadaan, seh maka banci Alu jumpa pedempak ayo ras-ras kami cidahken pusuh si ersada, ukur si ersada guna pemuliaken gelarNdu. Arah kebaktin-kebaktin si lakon kami, bage pe bas kami ndahin-ndahin si ampeken kam man gerejaNdu, ncidahken persadan, kesaksin ras pelayanan kami. Bapa si ni Surga, terpuji Kam la erngadi-ngadi. Jenari bas paksa enda ertoto kami ku Kam, Tuhan. Kerna kemahenNdu si melayani kami bas runggun kilometer 7 enda khususna, gelah lebih asa si enggo-enggona enggo bereken Kam kepentaren man bana, guna ncidahken pelayanan i bas kondisi-kondisi khusus enda. Pasu-pasu i bas kelatihenna, jujurken tetap kepentaren, seh maka la ngkurangi kualitas peribadahen kami si lakoken kami, kerina pendilondu, persadan kesaksin pelayan kami pe erdalan tambah-tambah kiniulinna alu gia lit kondisi khusus si nembar kami paksa genduari enda, si dalani kami paksa genduari enda, Bapa si ni Surga. Jenari Bapa, bujur i bas kerina perdalanen perpulungen si banci erdalan, alu gia erbage-bage carana. Pasu-pasu Kam Bapa guna e kemulian gelarNdu tetap kiniulin gerejaNdu, janah terpuji Kam la erngadi-ngadi. Bujur kerna anak-anakNdu si ndatken kesempaten ncidahken buah kiniteken bentuk persembahen-persembahen, subuk pengataken bujur persepuluhen si debanna kerinana, pegejapken anakNdu melaka ia kekurangen ersembah tapi isimparna ia bas lias ras perkuah ateNdu. Kerina dahin-dahin si ilakoken tengah-tengah gerejaNdu, Bapa, endesken kami ku bas tanNdu, pasu-pasu guna kemulian gelarNdu saja nge, ras kiniulin kami nggeluh erkiniteken erpengarapen man baNdu saja. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, secara khusus ertoto kami ku Kam. Nandangi teman-teman kami, raduken kami kerina keluarga, si lit denga i bas erceda ate, erdanenken lit kekelengen i tengah-tengah jabu ngadap man baNdu, Tuhan. Terkhusus kerna kemahenNdu pendeta kami Keliat. Enggo tangkas maka kepeken sikerajangenNdu nge ia mulih man baNdu, Bapa. Sada totoken kami kerina keluarga si tadingken, la ketadingen perpulungen pe. Pegegeh ia pulih, Bapa, gelah kecedan ate kami la jadi kiniteken pengarapen kami ku Kam. Kesirangen kami ras ia kentisik, la jadi kesirangen kami ras Kam bage pe tengah-tengah jabu ras perpulungenNdu. Tapi reh rembakna ku Kam, ersadana arih bas jabu si tadingken, bage pe rembakna ku perpulungen tentu erpedasna terapul erdanken gegeh kuasa Kesah ras KataNdu. Bage me la kami lupa ngendeskenca, Tuhan, kerna teman-teman kami si lit denga i bas proses pemulihen kesehatan, subuk si irawat i rumah sakit bage pemulihen i rumah. Bapa, jayam Kam, pegegehi Kam, bereken semangat man bana, pulahi bas karun ate gelah e pe nampati ia guna ndatken kemalemen i bas penakit nari. Janah i bas e pe pasu-pasu Kam kerina tambar tindaken perawaten si sehken man bana. Tuturi dokter, perawat, tah ise kin gia banci pakeken Kam, guna nehken kai si man sehenken man kekelengen kami, seh maka la kekurangen dalanna anak-anakNdu ndatken kemalemen i bas penakit nari. Bage pe si ngadep-ngadep jabu kerina, ijayam Kam, Tuhan, tetap ukurna labo kebiaren si mempengaruhi ia, tapi ketetapen ukurna i bas rembak ras Kam, tentu la nambahi si nanggel i bas kerina dampar kegeluhenna. Endesken kami ku bas tanNdu saja. Bapa si ni Surga, totoken kami peralihen bangsa negara kami enda, terkhusus pemerintah kami tingkat pusat seh ku daerah. Mari Tuhan, Kam si mada tinepa, bereken kepentaren seh maka datca usur erpalasken kepentaren e kebijaken-kebijaken si banci perdalanen bangsa negara erdalan alu mehuli, janah kerina rakyat enda banci mendukungsa. Bapa, endesken kami ku bas tanNdu, bereken ka kepentaren pemeteh nandangi kerina rakyat si nterem enda gelah banci sepengole kami guna ndalani kegeluhen i tengah-tengah bangsa negara enda. Bapa si ni Surga, la kami lupa nandangi teman-teman kami si terkena bencana, baik kena gempa ntah pe linur, bage pe banjir, bage pe kejadin-kejadin si debanna. Bapa si ni Surga, penahangi baban si mberat, alu tan-tanNdu si melias anak-anakNdu kerina, janah pegegehi teman kami enda kerinana. Peingetken maka Kam Dibata tetap si mpelimbarui gegeh si lit bas ia, Bapa. Endesken kami ku bas tanNdu saja. Bage me, Bapa, iterusi kami tetap kegeluhen kami, aktivitas kami bas keleng ateNdu. Ku ja pe jingkang-jingkang kami dahin seleng kami, terpuji Kam, Bapa di Surga, reh megegehna kami sebab ipelimbariNdu, ras malem ate kami banci mpermuliaken Kam tetap i bas kegeluhen enda. Enda pingko-pingko kami, enda pertoton kami, enda persembahen kami, isehken kami ku Kam i bas Jesus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken perpadanenta man Dibata secara responsoria. Kegeluhen Jesus e me tanda keleng ate Dibata kempak manusia. Megenggeng Ia ndalani percuban, gelah Dibata ermulia. Jesus reh ku doni enda labo guna diriNa. Ia setia, gia ngenanami kiniseran guna keselamaten manusia. Jesus meteh kiniseran si arus ibentasiNa erkiteken dosa manusia, tapi la Ia surut i bas ngalaken kiniseran erkiteken keleng ateNa. Sipetegui perpadanta man Dibata, ras kita rende bas ende-enden pujinta. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah, dalanilah kegeluhenndu, tetaplah kam megenggeng i bas mentasi kerina kiniseran si reh man bandu. Janah saksikenlah kinitekenndu arah ndalanken si mehuli. Aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Erkiteken kebaktinta enggo dung, mari ertoto kita sekali nari. Ras si mulih kami ngataken bujur man baNdu, Bapa kami, Tuhan Dibata si mulia. Igejapken kami, Bapa, kehadirenNdu bas kebaktin kami enda, kerinana enggo erdalan alu mehuli. KataNdu ras pasu-pasuNdu pe enggo ialoken kami, Tuhu-tuhu meriah ras malem ate kami pe. Bapa si ringan i Surga, man kerina kami si bertugas i bas kebaktin kami enda, Bapa. Kam Tuhan si mereken kesehaten man kami, pribadi lepas pribadi. Kam Tuhan si masu-masu keluarga kami pribadi lepas pribadi, Bapa, gelah arah jabu kami pe tetap ermulia gelarNdu si badia. Bapa, terkhusus kami ertoto man kekelengen kami sebagai liturgis. Tuhan tetap si jadi sukut i tengah-tengah jabuna, bereken kesehaten si paguh man bana, Tuhan. Bage pe rejeki si simpar, gelah arah tengah-tengah jabu kekelengen kami enda pe tetap ermulia gelarNdu si badia. Bapa, bage pe man kemahenNdu pendeta kami, si enggo ndai mpeseh kataNdu man kami, Bapa. Kam Tuhan tetap si mereken kesehaten si paguh man bana, rikut ras keluarga kerina, Bapa. Kam si masu-masu pendeta kami sekeluarga, gelah arah kegeluhen pendeta kami pe, Tuhan, tetap ermulia gelarNdu. Bapa, bagenda me toto ras pengarapen kami, enggo dung kebaktin kami, Bapa, mulih ka kami ku rumah kami sekalak-sekalak kari. Taruhken Kam kami jumpa ras keluarga dem i bas keriahen ukur. Bapa, bagenda me pengarapen kami, isehken kami man baNdu i bas Yesus Tuhan kami. Amin. GBKP Simalem.